Oke, horas kale-kale. Jadi sekarang kami sedang di jalan mau menuju ke suatu tempat untuk membuat konten bersama teman-teman yang lainnya. Ini sekarang posisinya kami lagi di jalan. Ini bersama si Parulian, tangan, salah satu yang sering ikut main konten ya, Bocil Anak Medan. Ikuti terus perjalanan kami ya. Horas kale-kale. Jadi sonari nga sahat be hami tu inganan nami na naeng mambaen konten i ate. Dison ma hami na di belakang on mambaen konten. On jamu ni dongan nami, paimahon dongan muse ngan ro angka dongan na asing. Dung sahat hape hami son nunga adong hape dongan nami dung parjolo. Tabereng ma jo angka ise na di bagas i ate. Horas. Oke. Ma angka donganta nunga paimahon. Halo, ito pemeran Ibel Trakang. Lae Sinurat. Apara. Oke. Songon on ma posisina ate. Tapaima jo muse donganta na asing, adong dope na naeng ro. Nion si Joel Parulian, si Bocil Anak Medan, maila-maila ibana ala diantoi ito an. Disuru ibana marumpasa bah. Oke, jadi on donganta muse nga baru sahat. Ito si Mesra. Horas ito. Horas. Songon na ro ibon ito jagal di. Jagal lah. Halo, lae. Halo, lae, halo. Wah, kabar lae, songon na dang tarida bah. Sehat, wah, sehat, sehat. Oke, masuk, masuk, masuk. Jadi, gas, gas, gas. Songon i ma angka dongan ate, dison ma hami mambaen konten. Alai baru sahat tong jolo marnonang jo. Marnonang, marisap, mangopi. Baru non dung botari baru ma ipingkiri, ah, so baen inna. Ujungna olo dang sibuk sadari i.